Banjar Dangin Peken, Desa Penarungan, Kecamatan Mengwi, Kabupaten Badung, ngamargiang karya pitra yadnya miwah manusa yadnya. Pamargin karya punika taler karauhin olih Bupati Badung, Nyoman Giri Prasta. Karya pitra miwah manusa yadnya kalaksanayang nyabran limang warsa daweg warsa 1943. Manut pararem Banjar Dangin Peken, krama Banjar Dangin Peken wantah dados ngamargiang soang-soang karya ngaben, sangkaning ring upacara pitra miwah manusa yadnya sane tiosan kalaksanayang sinarengan. Warsa sane mangkin, krama Banjar Dangin Peken ngamargiang karya nyekah masal sane kasarengin selae pamilet, mapanda 51 pamilet, matelu bulanan, mapetik 32 anak, miwah macolongan kalih diri. Dudonan karya puniki ngawit saking 24 Mei, malarapan antuk upacara macolong, 25 Mei matur pakeling, ngenteg, ngingsah miwah macaru. Selanturnyane ring tanggal 31 Mei kalaksanayang nebusin, saha taler ring 1 Juni kamargiang upacara ngangget don bingin miwah nusuk don bingin kalanturang tanggal 2 Juni mapurwa daksina mendak tirtaning ngaturang linggih bawa nyekah. Ring tanggal 3 Juni kamargiang masangih, matelu bulan, mapetik, pralina sekah miwah nguyeg. Tanggal 4 Juni kalaksanayang nganyut majar-ajar ka Segara Seseh mapamit Nilapati, macaru miwah nganca. Manggala prawartaka karya I Wayan Sudiarta nguningayang pamargin karya puniki kamargiang nyabran limang warsa daweg warsa 1943. Karya pitra miwah manusa yadnya sane kalaksanayang sinarengan inucap matetujon dahat mabuat ring krama Banjar Dangin Peken. Karya puniki sida nesang prabea tenaga galah saha taler nenten ngirangin daging tatwa, majalaran antuk nincapang karumaketan manyama braya. Kemudian di tanggal 3 pada hari ini dilaksanakan upacara metatah utawi mesangih yang dilanjutkan nanti di siang hari acara metelu bulan mepetik. Lanjut di sore hari kira-kira jam 5 dilaksanakan mepralina, dilanjutkan dengan acara nguyeg. Besok di tanggal 4 Juni 2019 dilaksanakan acara maajar-ajar ke Pasih Seseh. Artinya di tanggal 4 itu merupakan penutup dari rangkaian upacara manusa lan pitra yadnya yang diadakan di Banjar Dangin Peken Penarungan. Jelas dari pelaksanaan upacara dan upacara nyekah masal, manusa yadnya dan pitra yadnya, jelas secara makna tidak akan mengurangi, di samping sangat bermanfaat bagi masyarakat umum untuk meringankan baik itu penggarapan dan biaya yang dikeluarkan. Bupati Badung Nyoman Giri Prasta pinih garjita indik kawentenan karya puniki. Bupati Giri Prasta kajantenang sayaga ngwantu krama sane manutin program pemerintah Kabupaten Badung antuk nesang prabea krama Badung indik pamargi adat. Panglingsir ring Banjar Dangin Peken Penarungan taler ngaptiang pamargin puniki mangda prasida kalanturang mangda dahat mabuat ring para krama. Riasa, Bali TV.